Di mano yo lah pitih kato baiyo tu mah sini. Insyaallah sini baiyo lah. Lomba pasambahan adat di Nagari Limo Kuruik. Iyo. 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 Pasambahan atau petatah petitih yang isinya menjapuik marapulai, menjemput marapulai untuk berangkat ke pihak mempelai perempuan. Artinya dari mempelai pria dijemput ke tempat atau ke rumahnya mempelai perempuan. Molah bulek aia ka pambuluah, bulek kasiak ka pambuluahan. Kok bulek lah rapek digolekan, kok picak lah rapek dilayiangan, lah bulek kato jo mupakaik. Iyo. Satu tantang kato ka manjawab, duo undiang ka pulang, dek sidi basarahan ka bakeh ambo, kan baitu? Iyo. Baa upo jikok di ambo sidi. Kok sampai kato ka bajawab, undiang ka bakumbalian. Santiang kok lai ka babilai, lamah kok lai ka batawu, kurang kok lai ka batukuak, ambo jo jugo malah sidi. Sakian bana sidi. Sampai, Mak. Alah sidi. Oi, Mamak, satia manjalani untuak manyudahi, manangan punyo ilang, punyo api, piak salodong, paratiangan. Iyo. Baa jikok kato Mamak tadi. Iyo. Ha, Irwan Menan. Ha, Bang Udin. Iyo. Iyo. Ha, Jepen. Iyo. Selamat menyaksikan. Iyo. Iyo. Sampai sidi. Baiyo kito pulang, jan sidi. Kalau mudo, iyo, ambo. Kok tadi batagun nan dalam siraik, balatakan dalam sitinah, mananti Palo Mudo ambo baiyo. Iyo. Kini alah macah aia tak babanda batebang tangah sawah. Iyo. Bulek e tantu ka pambuluah juo. Iyo. Baserak bana, kato karang banyak, bulek e tantu jo mupakaik juo. Iyo. Lah sapakaik lo kami. Satu tantang kato ka manjawab, duo undiang ka pulangan, dek ambo jo tarabik e lai ka baa pulo di sidi, Wak. Sakian bana. Sampai, Mak. Alah. Adapun satempo dari tadi Mak mintak janji di siraik, dek ambo lah mananti. Iyo. Dek Mak lah babaiyo pabukaan ateh surang jo baduo. Iyo, iyo. Irwan Menan. Takana carito tsunami, ya. Iyo. Bulek aia ka pambuluah, bulek kasiak ka bularan. Iyo. Nan bulek lah bisa digolongan, nan picak bisa layangan. Iyo. Nan bulek kato jo pakai. Satu tantang kato ka manjawab, duo undiang ka pulangan. Iyo. Dek Mamak juo tarabik. Iyo. Kan baitu? Iyo. Baru pulo jikok di ambo. Pucuak dicinto lan pun tibo, sumua dikali aia nan dapek. Iyo. Aka dicari rotan nan dapek, pasang buya nan mananti, jo batambah tagok, indak Mak bana nan bulian. Sakian bana, Mak. Sampai Palo Mudo. Sampai, Mak. Rupo dek Palo Mudo lah balawek-lawek ka padang ana, bamurah ati, balapang dado, lah sanang ati jo pikiran. Iyo. Baa nan jikok kato ka Palo Mudo tadi? Iyo. Karano ari lah agak barembang lawek, kok mato lah ampia takantuak, kok pancaliakan lah jauah-jauah ampia, kok pangana lah ilang-ilang timbua. Iyo. Ka baansuik-ansuik nan bak samuik, ka badayuang-dayuang nan bak salindik. Ah, Pak Kades, selamat menonton, Pak Kades. Ka nan ampia dari nan barek, ka nan ringan. Iyo. Kok ado nan takana di ati, takilan di pikiran, nan ndak manyabuik kato nan bana, ndak manumpang etongan nan elok, alah, iyo, kamudian kato dibaco. Kan baitu? Iyo. Baa upo jikok di ambo, Palo Mudo, asa lai kato nan bana nan ka baco, undiang nan elok ka batumpahan, bacolah nan kito danga basamo-samo. Sakian bana. Sampai, Mak. Alah. Baru kue Mak lah makanan, janjang makan aia lah baluang, labur ka lalu. Iyo. Lah sanang lah mati, lah sajuak lah kiro. Iyo. Kini bitu, Mak, sarai kito urang bunjuang, Mak. Iyo. Kalau ado yo undiang, bilek ko samo-samo kito sambuang, Mak, nan makanan buang, Mak. Siap, Mak. Mak. Iyo, ambo. Sungguah pun Mamak juo nan maimbau, sipaik sagalo nan tasabuik tadi. Iyo. Adapun satempo di awa tadi ambo mintak malalui undiang nan baiak, manumpang eto nan elok, dek Mamak sakiro tubuah, sakiro mambayang, sakiro aia di kanduang badan, alah balapang. Iyo. Kini ambo pintak pulo, Mak. Dek bajalan nak sadang salangkah, bakato sadang sakato, iyo, ambo pintak pulo. Tantangan kilau jo kilapai, canda jo bodoh, gewa jo gewai. Iyo. Kok sumbang latak namo, kok nan kateh ka tabauan, nan ka bauan takandian. Iyo. Sato jaleh karagaik. Iko nan ambo mintak ilah jo maaf, Mak. Sakian bana lu, Mak. Sampai, Kapalo Mudo? Sampai, Mak. Adapun satempo di awa tadi, Kapalo Mudo, kandak balaluan undiangan nan baiak, manumpahan etongan nan elok, sakadar dek ambo sakiro tubuah, sakiro bambayang, sakiro ayek di kanduang badan, alah balapangan. Iyo, Mak. Dek karano bajalan ne indak sadang salangkah, mangecek indak sadang sapatah, Kapalo Mudo pintak pulo tantangan canda di bodoh gawa di bagai. Iyo. Sampai tu malatak di namuan. Iyo. Baa rupo jikok di ambo, dek karano mamancuang alun lai sakali putuih, mangabek alun lai sakali arek, mamangku alun lai sakali kameh, arati bana janji bakanaan sarai bapintak mananti Kapalo Mudo sabanta. Sakian bana. Sampai, Mak. Alah. Baa rupo Mamak lah luruih jo nan batampuah, lah bana kato nan baco. Iyo. Janjang takanak nan batingkek, cupak tatagak nan baisi. Iyo. Elok bunyi ka nan batingkah, samanyo kato ka iyo nan baiyo. Iyo. Arati bana, Mak, iyo lah patuik kato nan baiyo, Mak. Insyaallah, Mak, mananti ambo, Mak. Sampai, Kapalo Mudo? Sampai, Mak. Baiyo, ambo piyo lo. Iyo, Mak. Sidi. Ini apa? Bola. Lah, babuang di lapangan, sagalo, Bos. Baiak manumpahan etongan nan elok. Sakadar dek ambo sakiro tubuah, sakiro bambayang, sakiro ayek di kanduang badan, alah balapangan. Tambah lagi dipintak pulo tantangan canda di bodoh gawa di bawai kiloh di kilapai. Baa rupo jikok di ambo, dek karano mamancuang alun lai sakali putuih, mangabek alun lai sakali arek, janji bakanaan sarai bapintak mananti inyo sabanta. Iyo. Iko nan ambo paiyoan kabake Sidi. Satu tantang kato ka manjawab, duo undiang ka pulangan, dek kami sagalo mamak basarahan kabake Sidi. Bajawab dek Sidi, lah sapakaik sagalo mamak. Sakian bana. Sampai, Mak. Alah. Tempo di awa tadi, silang tapangka, nak manajuan undiang nan baiak, nak panumpahan etongan elok, sakadar dek Mamak, sakiro tubuah, sakiro bambayang, sakiro ayek di kanduang badan, alah balapangan. Iyo. Nyo pintak pulo tantang canda di bodoh gawa di bawai kiloh di kilapai atau sumbar latak di namuan. Iyo. Baa rupo jikok dek Mamak, kato baru nan manjawab, undiang alun bakumbalian. Iyo. Janji bakanaan sarai pintak mananti inyo sabanta. Iyo. Dek Mamak itu nan pian kabake ambo. Iyo. Baa rupo jikok dek ambo. Iyo. Dek mamancuang alun sakali putuih, mangabek alun sakali arek, mamangku alun sakali kameh. Iyo. Janji pulo bakanaan sarai pulo pintak mananti inyo Mamak sabanta. Sakian bana, Mak. Sampai, Sidi? Lah. Rupo dek Sidi lah luruih jalan nan batampuah, lah bana kato nan babaco. Iyo. Janjang takanak nan batingkek, cupak tatagak nan baisi. Iyo. Kok elok bunyi ka nan batingkah, samanih kato kan iyo dipaiyoan. Iyo. Dek karano Sidi tasabuik ateh namo surang baduo nan duduak salamparan tagak sapambatang. Iyo. Sapanjang duduak sanyambah makan, arati bana iyolah patuik kato dipaiyoan ka Sidi. Insyaallah Sidi paiyoan lah. Bayang mau paiyoan, Mak? Iyo. Mak. Iyo, Sidi. Adapun tempo di awa tadi, ambo mintak janji jo istirahat, dek Mamak lah mananti. Iyo. Dek ambo lah babukan dan pegang baduo, eh. Iyo. Arati, eh. Kok ketek lah diajak basuo, kadang lah tarik mangkek, tuo lah dibaok baiyo. Iyo. Kok lah bulek aia ka bahulu, lah kasiak ka badorai. Iyo. Kok bulek lah dapek dibalayang, kok picak lah dapek dilayangan. Iyo. Bulek kato jo mangkek. Satu tantang kato ka manjawab, duo undiang ka pulangan. Iyo. Dek kami, sagalo urang sumando, sarah kabake Mamak. Iyo. Awak baa buek dek Mamak, kami kan tahu di dalam jo buek. Sakian bana, Mak. Sampai, Sidi? Lah. Kok tadi batagunan dalam saraik, balatak dalam sitinah, mananti ambo Sidi baiyo. Kini alah mancayia ka babanda baneba tangah sawah. Bulek e tantu ka pambuluah juo. Iyo. Bacagak bana kato ka urang banyak, bulek e tantu ka mupakaik juo. Iyo. Ka mupakaik lo Sidi. Satu tantang kato manjawab, duo undiang ka pulangan dek Sidi basarahan kabake ambo. Kan baitu? Iyo. Baa rupo jikok di ambo, Sidi. Sampai kato ka manjawab undiang ka pulangan. Kok sasamo tatangguak di ikan, kok lai ka samo mangantongan, kok tatangguak di kasiak, kok lai tatangguak di sagok, kok lai samo mangirehan, kok lai ka baa pulo Sidi ko, sakian bana. Sampai, Mak. Alah. Kok dek Mamak satia manjalani untuak manyudahi manangan sapanjang ilang, wewe, ujuang abih, pihak sadonyo parundiangan. Iyo. Baa jikok kato Mamak tadi. Iyo. Kok tatangguak di ikan, kok samo mangantongan. Iyo. Kok tatangguak di sagok, samo mangirehan. Iyo. Kami tahu. Iyo. Baa rupo jikok di ambo. Iyo. Kok tatangguak di ikan, kok mangantongan. Kok tatangguak di sagok, samo mangirehan, kok. Iyo. Sakian bana. Sampai, Sidi? Lah. Baiyo, kito pulang, undiang, Sidi. Lah. Kapalo Mudo. Iyo. Kok tadi ambo bajanji, kini batapek-i. Iyo. Ah, bana lah buah pajanjian, andak mancari kato nan sabuah, undiangan nan saukua. Iyo. Kato dapek, undiang buliah, bulek sabolek, picak salayang, tantang kato ka manjawab, undiang ka pulangan. Di ambo jo tarabik, yo, jok mangambalian undiang Kapalo Mudo, lai ka baa pulo Kapalo Mudo ko, sakian bana. Sampai, Mak. Alah. Adopun satempo dewa tadi, mamak mintak janji jo istirahat, di ambo lah mananti. Iyo. Mamak lah paiyo pamakanan ateh surang jo baduo. Iyo. Arati bana ka nan ketek lah diajak basolek, gadang tarik pakai, tuo lah baok baiyo. Iyo. Bulek aia ka pambuluah, bulek kasiak ka boloran. Iyo. Nan bulek lai bisa golongan, nan picak lai bisa layangan. Iyo. Nan bulek kato jo pakai. Iyo. Satu tantang kato ka manjawab, duo rundiang bapulangan. Iyo. Dek amak pulo tarabiak, kan baitu? Iyo. Barupo ambo, Mak. Pucuak dicinto ulam pun tibo. Iyo. Sumua dikali aia nan tibo. Iyo. Aka dicari rotan nan dapek. Pasang dia aia nan mananti. Batambah taguah ndak ayo nan amak nantian, Mak, nan balian, Mak. Sakian lah, Mak. Sampai Kapalo Mudo? Sampai, Mak. Rupo dek Kapalo Mudo, tangan Mak lah bajawek, angin lah bajuntuang, lah sanang ati jo pikiran. Baa jikok kato Kapalo Mudo tadi? Iyo. Sabalun kato ka dibaco, undiang ka disabuik, Kapalo Mudo pintak pulo tantangan canda jo bodoh, gawa jo gawai, kilau jo kilapak, Iyo. Latak di namuan. Iyo. Kok nan di ateh takabaruan, kok nan di bawah takapelan. Kok duduak indak tibo pado tampek, baiak pun alek jo paragek, iko nan pinta rila jo maaf. Kan baitu? Iyo. Barupo jikok di ambo, dek karano lah samo babaco, Kapalo Mudo, lah samo mamakai, awak tu, Mak. Sakian bana. Sampai, Mak. Alah. Barupo, Mak, lah bakanan janjang bakeh naiak, lah baluang labuah bakeh lalu. Iyo. Lah sanang lah ati dan pikiran. Iyo. Kini baitu, Mak, sarai kito lah maundiang, Mak. Iyo. Kalau ado undiang sabaliak ko, samo-samo kito sambuang, Mak. Iyo. Lamo-lamo manyambuang, Mak. Sakian lah, Mak. Insyaallah. Insyaallah, Kapalo Mudo. Mak. Iyo, Kapalo Mudo. Sungguahpun mamak juo nan baimbau, sipaik sagalo nan tasabuik tadi. Iyo. Adopun satempo dewa tadi, ambo mandak malalui undiang nan baiak, manumpang eto nan elok, dek mamak sakiro tubuah, sakiro mayang, sakiro aia di kanduang badan, alah balapangan. Iyo. Ambo pintak pulo tantang gewa jo gewai, kilau jo kilapek, canda jo bodoh, tong sumbang latak di namuan. Iyo. Barupo dek mamak, kok kubua, kok mati tantu kubua. Kok ilang tantu imbo. Iyo. Kok anyuik tantu muaro. Iyo. Alah bakilang kito di baju baliak. Iyo. Kini baitu, Mak. Nan kato nan lah tumbuah bacaro barangko. Iyo. Di adapan mamak dangan niniak, di lingkuang adaik di pusako. Iyo. Di ateh medan nan manjilih. Iyo. Kan handak ai tabaoan, takalo kato ka disabuik, undiang ka dibaco. Iyo. Tabaoan sapanjang taratik jo manjilin, lelo jo karena rupo jo tampan. Iyo. Awana nan taratik manjilin, lelo jo karena rupo jo tampan. Iyo. Digunjaman lukik nan duo, disusun jari nan 10, ditakuang kapalo nan satu. Iyo. Diangkek sambah, diginjang tangan, sambah lalu kato dibaco, di sinan undiang mangkonyo elok. Iyo. Akan tatapi, tu nak ka suka dek ambo mambaoan, Mak. Iyo. Satu dek ganta kato tadapek, iyo, dek riang kato talompek, iyo, dek bana sopan talalu. Iyo. Bana lah diri panjang ketek, nan baumua satahun jaguang, nan badarah satampuak pinang. Iyo. Kok tinggi sabauk dek uweh, gadang sabauk dek buku, gapuak sabauk dek dagiang. Iyo. Kok tinggi dek uweh alun lai sampai. Kok gapuak dek buku alun lai sudah. Iyo. Gadang dek dagiang alun lai panuah. Iyo. Aka singkek, pikiran kurang, pandapek alun lai bara, dagak dagun darah di dado. Iyo. Kok bakato gumatar lidah, kok manyambah tangan manggigia. Iyo. Sahinggo satuang sajo nan balaluan, undiang sajo nan balaluan. Maaf, iyo, pintak kan itu, Mak. Sakian bana, Mak. Sampai, Kapalo Mudo? Sampai, Mak. Adopun satempo dawa tadi, Kapalo Mudo nan nak malaluan undiang nan baiak, manumpang Ah, Wit. Selamat menonton, Wit. Ajak Khairul tu, guys, sakali. Iyo. Dek karano bajalan indak sadang salangkah, mangecek indak sadang sapatah, Kapalo Mudo pintak pulo tantangan canda jo bodoh, gawa jo gawai, kilau jo kilapak. Barupo jikok dek mamak, kok ibaraik mati lah tahu kubua, ibaraik Ko limo puik ko dakek Kudu mah, Wit. Ah, kampuang Khairul. Iyo. Baa nan kini, misa kato nak maulang, mauleh misa undiang nak manyambuang. Iyo. Kapalo Mudo pintak pulo tantangan taratik jo manjilih, lelo jo karenah rupo jo tampan. Iyo. Barupo jikok di ambo sakadar kato baru nan bajawab, undiang alun bapulangan janji. Selamat menonton, Khairul Nizam. Kapalo Mudo sabanta. Sakian. Niang. Sampai, Mak. Alah. Barupo dek mamak lah luruih jalan batampuah, lah bana kato nan batua. Iyo. Ini merupakan salah satu seni budaya di Minangkabau, yaitu petatah petitih, macam sebuah perundingan yang dilakukan oleh niniak-niniak mamak yang ya, menggunakan sastra-sastra, ya, Minangkabau. Tadi silang sapangka nan nak malaluan undiangan nan baiak, manumpahan itongan nan elok, sakadar di ambo sakiro tubuah, sakiro bambayang, sakiro ayek. Ini adalah salah satu lomba untuk membina generasi muda terhadap penanaman nilai-nilai adat. Melalui pasambahan adat ini, akhirnya ada proses edukatif, edukasi, pembelajaran bagi generasi muda. Baupo juo dek mamak, sekedar kato baru nan bajawab, rundiang alun bapulangan, janji bakanaan saraik bapintak, mananti silang sapangka sabanta. Iko nan ambo paiyoan ka bakeh sidi. Satu tantang kato ka manjawab, duo rundiang kapulangan, dek mamak basarahan ka urang sumando, bajawab dek urang sumando. Alah sapakaik sagalo mamak, sakian bana dulu. Ajinnyo lalok. Alah. Dek bana di dayie kato mamak bajawab capek, rundiang bapintak dakek. Iyo. Dek karano tasabuik kami surang baduo, duduak samparan tagak, sabatang sabadan duduak, sabatang makan. Iyo. Ibaraik guntiang bapaco makan baimah. Iyo. Kato baiyo bajalan ka sakolah. Iyo. Janji pulo bakanaan saraik pintak mananti, mamak sabanta, bian mamak. Sampai sidi. Lah. Rupo sidi lalui jalan nan batampuah, lah bana kato nan babaco. Jinjang takanak nan batingkek, cupak tatagak nan baisi. Yo. Kok elok bunyi gadang batingkah, Henry Pong. Kato kan iyo dipaiyoan. Bisuak mandaki bukik lai di live streamingan. Baduo nan duduak samparan tagak sapambatang. Iyo. Sapanjang duduak sajamba makan, arati bana iyolah patuik kato dipaiyoan mah sidi. Insyaallah sidi paiyoan lah. Iyo. Selamat menonton, Sarmi Yuliadi. Iyo. Adopun tempo lewat tadi, ambo mintak janji jo istirahat, dan mamak lah mananti. Iyo. Dek ambo lah utuih pambukaan surang baduo. Iyo. Anak sia. Oke, tadi diajak basurang kadang anu bukai tu, lah dibawa kayo. Iyo. Ambo lah bulek iyo, urang mudo bulek kecek, urang mudo lah. Iyo. Kok bulek dapek di wadai, kok picak dapek di kayangan. Iyo. Lah bulek kato di pambakai. Iyo. Satu tantang kato ka manjawab, duo rundiang ka undangan. Iyo. Dek kami lah lewat kondo batarang ka mamak. Iyo. Mamak kami lah dalam di bukai. Bian mamak. Sampai sidi. Lah. Kok tadi sidi bajanji, kini batapek-i. Bana lah buah pajanjian, indak mancari kato nan sabuah, undiang nan saukuah. Omi, selamat menonton, Omi. Undiang buliah, bulek sabalek, picak salayang, dek sidi basarahan ka bakeh ambo, kan baitu? Mudah-mudahan Omi selalu sehat. Kok sampai kato ka bajawab, undiang ka pulangan. Santiang ko lai ka babilai, lamak ko lai ka batawua, kurang ko lai ka batukuak, ambo cubo balah sidi. Sakian bana. Sampai, Mak. Alah. Iyo. Iyo. Selamat menonton, Raffi. Alika. Iyo. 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 Sampai sidi. Si Win tu manonton sambia lalok-lalok, maiman jo Khairul. Nyo sambia basanda-sanda mamang. Iyo, Mak. Walaupun satempo di awal tadi ambo mintak janji jo istirahat, dek kapalo mudo lah mananti. Iyo. Dek ambo lah bapaiyo babukanan teh surang baduo. Iyo. Arati kok ketek lah diajak basubagai, gadang lah tarik mupakaik, tuo lah dibaok iyo. Iyo. Molah bulek aia ka pambuluah, bulek kasiak ka boloran. Kok bulek lah dapek digolekan, selamat menonton, Nurul Abadi, Putra Kelana, Edi. Kok lah basuo jo gondang urang, gondang-gondang urang mah sidi. Lah tarintang buruang dek buah, lah talalai kumbang dek bungo. Dek azan wakatu lucuik, dek lagu makuruik ilang, agak talambek undiang sidi bakumbalian, jadi ka baa pulo sidi, Mak. Sakian bana. Sampai, Mak. Alah. Adopun tempo lewat tadi, Mak mintak janji istirahat, dek ambo lah mananti. Iyo. Dek Mak lah paiyo buka teh surang baduo. Iyo. Kok nan ketek lah diajak basorek, kadang tarik pakek tuo lah baok baiyo. Iyo. Bulek aia ka pambuluah, bulek kasiak ka boloran. Iyo. Bulek lah bisa layang, picak lah bisa gondangan. Iyo. Itu tantang kato manjawab, duo rundiang pulangan. Iyo. Selamat menonton, Mary Mardani. Iyo. Baru poin, Mak. Basuo lo undang urang, Mak. Iyo. Dari anu juo ka marato, Mak. Rotan sago ambiak ka cambuik, di rumah Sutan maraganti. Entu tahu lah nyo. Iyo. Iyo, lah di dalam abang mah. Bapaga ka timaha. Asa lai kato ka bajawab, gayuang lai ka basambuik, lamo saketek ambo nanti, tapi jan lamo ka bana. Sakian bana, Mak. Sampai sidi. Sampai, Mak. Sampai Palo Mudo. Rupo Palo Mudo lah balawek-lawek bapadang anam, bamurah ati, balapang dado, lah sanang ati jo pikiran. Baa jikok kato Palo Mudo tadi, sagalo kato ka dibaco, undiang ka disambuik, kan handak ai tabaoan sapanjang taratik di manjilih, lelo di karanah, rupo di tampan. Iyo. Bana lah nan dinamoan taratik di manjilih, lelo di karanah, rupo di tampan. Baunjaman tek nan duo, basusun jari nan 10, batakuan kapalo nan satu, bangkek tangan, bagenjang sambah-sambah, lalu kato dibaco di sinan undiangan mangkonyo elok. Iyo. Akan tatapi, itu nan agak suka dek kapalo mudo mambaoan. Iyo. Satu dek ganta kato tak dapek, dek riang kato talompek, dek sopan bana tak lalu. Iyo. Aratie bana lah diri paja ketek nan baumua satahun jaguang, nan badarah satampuak pinang. Iyo. Kok tinggi sabauk dek uweh, gadang sabauk dek buku, gapuak sabauk dek dagiang. Kok tinggi dek uweh, alun lai sampai, gadang dek buku, alun lai sudah, gapuak dek dagiang, alun lai panuah. Iyo. Ka singkek pikiran kurang, pandapek alun lai bara. Iyo. Agak dagun darah di dado, kok ka bakato gumanta lidah. Kok ka manyambah tangan magigiah. Sahinggo etongan sajo nan balaluan, undiang sajo nan batumpahan, maaf dipintak tantang itu. Kan baitu? Baa rupo jikok di ambo kapalo mudo. Takalo kato ka disauik, undiang ka dikumbalian. Selamat menonton, Pak Yusuf Lubis. Elok tabilang jo tabilih, elok tetong nan babuah, elok. Ini aktivitasnya masih di Limo Purut, Pak. Di Limo Purut. Iyo. Mudah-mudahan tahun besok kita bikin alek nagari atau pentas seni yang lebih besar. Iyo, akan tatapi, tantang luak dengan langkau, tinggi jo randah, ibarat paneh jo biluka, dek karano kayu bacampua gadang jo ketek, nan tinggi tantu kapanehan, nan randah tantu kalawuangan. Kok di badaliah kato bamisa, samisa urang manabang batang pinang. Iyo. Dikarek sajo ujuang jo pangka, dipikua tangah-tangah, sakiro baban ka tabaok. Iyo. Aratie, kok ampek undiang kapalo mudo, duo tasauik di ambo, nan duo Ibu Riswani, selamat menonton. Iko nan dipintak rila jo maaf dulu kapalo mudo. Sekian bana. Sampai, Mak. Alah. Baa rupo jikok kato Mamak tadi. Silakan, selamat menonton, Bu Suwarsini. Iyo. Kan handak ai tabaoan elok tabilang tabilih, iyo, elok tetong nan babuah, iyo, rancak susunnyo basiriah, iyo, lamak pio tang padi, iyo, rancak kadang nan babungo. Iyo. Tabaoan undang paladang. Iyo. Ka tanjak baniah tibo, patik tasiang, tasisi, tarangge tahan paja daun. Iyo. Tantang luak nan langkau ibarat paneh jo biluka. Iyo. Nan tinggi tantu kapanehan, nan randah tantu kalawuangan. Iyo. Adi badaliah kato bamisa, iyo, samisa urang manabang batang pinang. Dikarek ujuang jo pangka, dipikua tangah-tangah, sakiro baban ka tabaok. Iyo. Kok ampek undiang ambo, duo tasauik, selamat menonton, Firadiang. Sumbang pulo latak. Iyo. Itu nan pintak rila jo maaf. Kan baitu? Iyo. Baa rupo jikok di ambo, Mak. Asa kato ka bajawab, rundiang ka bapulangan. Ciek jo duo, tigo jo daham. Iyo. Mangguaknyo, Mak, dijua, tanduk kandak lah bagiah, Mak. Sekian nah, Mak. Sampai pulo mudo. Sampai, Mak. Rupo dek kapalo mudo tarama lah, bajantuang lah sanang ati jo pikiran. Kini baitu pulo mudo. Kok adapun nan baoco, nan baerah, nan bapegang, nan bapakai. Warih nan kito jawek, umanaik nan kito pacik, sajak dahulu sampai kini, mamakaian kito sagalo nan ado. Kok disasuai kito timbal jo baliak, makan tatik sambah samaso kito baundiang. Iyo. Kok di Pariaman, disimpan baiak-baiak, dilatakan elok-elok, simpan dalam peti nan barewang, kunci di dalam, pasak di lua. Kok kunci sagalo niniak mamak, kok pasak sagalo anak mudo, di mahaik katiko di sinan kito pakai. Baa tantang rila jo maaf. Samo-samo kito pulang ka nan tahu. Sekian bana lu pulang mudo. Sampai, Mak. Alah. Baa rupo kato Mak tadi. Iyo. Adapun nan baoco nan baerah, nan bapegang nan bapakai, umanaik nan kito jawek, warih nan kito pegang. Iyo. Sajak dulu sampai kini mamakaian kito sagalo nan ado. Iyo. Samaso di dalam parundiangan. Iyo. Dilatakan baiak-baiak, disusun elok-elok, dilatakan dalam peti nan bagewang, iyo, kunci di dalam, pasak di lua. Kunci, iyo, sagalo niniak mamak, pasak sagalo anak mudo. Iyo. Hai, Udin, selamat menonton, Udin. Tantang rila jo maaf, samo-samo kito pulang ka nan tahu. Kan baitu? Iyo. Baa rupo jikok di ambo, Mak. Nggak ada di Jakarta, nggak ada nih. Di lurah lai nak ka batu, iyo, murai lai nak bakicau. Jakarta ada kan ngomongnya pakai lu, lu gue. Samo-samo kito pulang ka nan tahu. Nggak bisa dipakai nih di sini. Sampai pulo mudo. Sampai, Mak. Kalau lah bantuak itu, lah bagiah kandak kapalo mudo tu, Mak. Dek karano kandak lah bagiah, Mak. Iyo. Kok ado undiang baliak ko samo-samo kito sambuang, Mak. Nama-nama ka manyambuang, Mak. Sekian lah, Mak. Insyaallah. Mak. Iyo, pulo mudo. Sungguahpun mamak juo nan baimbau. Iyo. Sipaik sagalo nan tasabuik tadi. Iyo. Adapun satempo di awal tadi, ambo nan nak malalui undiang nan baiak, manumpang etong nan elok, dek mamak sakiro tubuah, sakiro mambayang, sakiro ayek di kanduang badan, alah malapangan. Iyo. Ambo pinta Nih, Pak Kade manyimak bana, ya. Kilau di kilapek, canda di bodoh, atau sumbang latak di namuan. Iyo. Dek mamak kok mati tantu kubua. Iyo. Kok ilang tantu rimbo. Iyo. Kok anyuik tantu muaro. Iyo. Alah lo kilang kito tumba jo baliak. Uniang manyimak lo nyo. Tak ambo tambah lagi, pintak e tantang taratik jo manyilin, lelo jo celana, rupo jo tampan. Iyo. Kok suduik lah babunta, bunta lah basuduik, laweh lah batapi. Iyo. Kok ulu lah tahu. Iyo. Kok Maruah lah tahu lo, sampai alah basilang kito timba jo baliak. Iyo. Kini baitu, Mak. Iyo. Dulu padi balang sirah, kini padi balang putiah. Iyo. Tadi mati tuan sungguah sambah, kini sombong pado siriah. Iyo. Kau menyangkut mempelai yang tadi tu ada babau. Kok nan kuriak kendi nan indak, nan merah sago. Iyo. Nan baiak budi nan indah baso. Iyo. Kok nan baiak budi, alah bokok kito timba jo baliak, Mak. Iyo. Kok nan indah baso, dek lah bacapek kaki baringan tangan. Iyo. Sagalo nak nan mudo-mudo, mancari siriah ka gagang, mancari pinang ka tampuak, mambali alek ka kadaian. Iyo. Nasib ka elok untuang ka mujua. Iyo. Pinang tabaok, siriah tabaok. Iyo. Cukuik jo alek paragaik. Iyo. Dilatakan dalam carano, disusun jo arai pinang. Iyo. Lampok di ateh, batadah di bawah. Iyo. Ditatiang ka adapan kito nan basamo. Iyo. Kok buliah kandak pintak balaku. Iyo. Pinang bagatok, siriah bacabiak, Iyo. santo bajujuik, sada bapalik, Iyo. gambia bapipiah, Iyo. limasan agak sakapua sorang. Iyo. Di ma ilalang gagek, di sinan api padam, Mak. Sakian bana, Mak. Sampai Kapalo Mudo? Sampai, Mak. Adapun satempo di awal tadi, Kapalo Mudo nan dak malaluan rundiang nan baiak, manumpahan etongan nan elok, sakadar dek ambo sakiro tubuah, sakiro bambayang, sakiro ayek di kanduang badan, alah balapangan. Iyo, Mak. Tambahan lagi, Kapalo Mudo pintak pulo tantangan canda dibodoh gawa digawai kilau jo kilapai. Iyo, Mak. Baupo jikok di ambo, kok ibaraik mati lah tahu kubua, ibaraik ilang lah tahu rimbo, ibaraik anyuik lah tahu muaro, lah bakailah lo kito tantang itu. Iyo, Mak. Di teremen nan katigo, Kapalo Mudo pintak pulo tantangan taratik jo manjilih, lelo jo kurenah rupo tampan. Iyo. Baupo jikok di ambo, ibaraik buntak lah basuduik, laweh lah batapi, kok ilia lah tahu ulua, kok mudiak lah tahu muaro, lah bakailah lo kito timba di baliak. Baa nyo nan kini lai, kok tadi padi banang sirah, kini padi banang putiah. Iyo. Kok tadi lah mati eton sainggo sambah, kini Kapalo Mudo sambuang kapado siriah. Iyo. Dek karano lah basicapek kaki baringan tangan, sagalo anak mudo matah mancari siriah ka gagang, mancari pinang ka tampuak, mambali alek ka kadaian. Iyo. Dek nasib sadang ka elok, untuang sadang ka mujua. Siriah dapek, pinang tabaok, cukuik jo alek paragaik, basusun bakabek arek, balatakan dalam carano nan balingka jo arai pinang. Iyo. Tutuik di ateh, tadah di bawah, babitek lalu batatiangan ka adapan kito nan basamo. Iyo. Asa buliah pintak jo karandak, siriah bacabiak, pinang bagatok, santo bajujuik, sadah bapalik, gambia bapipiah, bakunyah lalu bamasak agak sakapua sorang. Iyo. Labiah sakapua elok bana, di ma ilalang gagek, di sinan api padam. Iyo. Kan baitu? Iyo. Baupo jikok di ambo, Sidi, supayo sairiang jan batuka jalan, saiyo jan batuka sabuik, arati bana janji bakanaan, saraik bapintak, mananti Kapalo Mudo sabanta. Sakian bana dulu. Sampai, Mak? Alah. Baru pai Mamak lalui yang tatampuah lah bana kato nan baco. Iyo. Yang tatanak nan batingkek, cupak tatagak nan baisi. Iyo. Elok bunyi gandang batingkah, samaneh kato ka iyo dek baiyo. Iyo. Iyo, patuik kato baiyo, Mak. Insyaallah, Mak, mananti ambo, Mak. Sampai Kapalo Mudo? Sampai, Mak. Baiyo ambo paiyo Kapalo Mudo. Insyaallah, Mak. Sidi. Iyo. Sidi juo nan ambo imbau, sipaik e sagalo nan tasabuik tadi juo. Iyo. Kok adapun satempo di awal tadi, silang sapangka nan dak malaluan rundiang nan baiak, manumpahan etongan nan elok, sakadar dek ambo sakiro tubuah, sakiro bambayang, sakiro ayek di kanduang badan, alah balapangan. Iyo. Tambahan lagi, dipintak inyo pulo tantangan canda dibodoh gawa digawai kilau jo kilapai. Baupo jikok dek Mamak, ibaraik mati lah tahu kubua, ibaraik ilang lah tahu rimbo, ibaraik anyuik lah tahu muaro, lah bakailah lo kito tantang itu. Iyo. Di teremen nan katigo, dipintak inyo pulo tantangan taratik jo manjilih, lelo jo kurenah rupo tampan. Iyo. Baupo jikok dek Mamak, ibaraik buntak lah basuduik, laweh lah batapi, kok mudiak lah baulu, ilia lah bamuaro, lah bakailah lo kito timba di baliak. Iyo. Baa nan kini lai, dipintak inyo pulo tantangan, kok tadi padi banang sirah, kini padi banang putiah. Kok tadi lah mati eton sainggo sambah, kini inyo sambuang kapado siriah. Iyo. Baupo jikok dek ambo, dek karano lah lain padang, lain ilalang, lain lubuak, lain ikan, lah lain lo partai pado nan tadi. Iyo. Kok lamak manih alun balulua, paiak alun baluahan, janji bakanaan, saraik bapintak, mananti inyo sabanta. Iko nan ambo paiyoan ka bakeh Sidi. Iyo. Satu tantang kato ka manjawab, duo rundiang ka bapulangan. Dek ambo basarahan ka bakeh Sidi, baa jawab dek Sidi lah sapakaik sagalo mamak. Sakian bana lu. Sampai, Mak? Alah. Eh, Bung. Iyo. Bung. Dek karano tasabuik kami surang baduo nan duduak samparan tagak sabatang. Iyo. Nan duduak sajamah. Iyo. Ibaraik bakato baiyo bajalan ka bola. Iyo. Janji makanan indak pintak mananti amak kuota. Iyo tu nah, Mak. Tapai Sidi, rupo dek Sidi lalui jalan nan batampuah lah bana kato nan babaco. Janjang taganak nan batingkek, cupak tatagak nan baisi. Iyo. Kok elok bunyi gadang batingkah, samanih kato kan iyo dipaiyoan. Iyo. Dek karano Sidi tasabuik ateh namo surang baduo nan duduak samparan tagak sapambatang. Iyo. Sabandiang duduak sajamba makan, arati bana iyolah patuik kato dipaiyoan ka Sidi. Insya Allah Sidi paiyoan lah. Ayo, iyo, Mak. Iyo. Mak. Iyo. Adopun satempo dek awak tadi ambo mintak janji istirahat rumah manganten. Iyo. Dek ambo lah pai bamakanan ka surang baduo. Iyo. Arati, manganten lah rancak babalai gadang tadi makan tuo nan tuo bayo. Iyo. Ambo lah buliah aia babuluah, buliah kasiak babuluah lah. Iyo. Buliah dapek, buliah ka picak, dapek di layang, buliah ka tanyo makan. Iyo. Satu pisang dekat manjawab, duo rinjang pamulangan. Iyo. Duo rinjang ka masak. Iyo. Dek kami. Iyo. Dalam ka pakai mamak. Iyo. Mamak kami nan tumbuah di dalam, mungkin mana, Mak? Sampai Sidi. Kok adopun satempo dek awak tadi, Sidi mintak janji jo istirahat dek ambo lah mananti. Dek Sidi lah bapaiyo pabukanan teh surang baduo. Arati kok ketek lah lidah basubarek gadang lah tadi mamakai tuo lah dibaok iyo. Ambo lah bulek aia ka pambuluah, bulek kasiak ka baloran. Kok bulek lah dapek digolekan, kok picak lah dapek dilayangan, lah bulek kato jo mamakai. Satu tantang kato ka manjawab, duo diang ka bapulangan, tigo siriah di pamasan. Dek Sidi basarahan ka bakeh ambo, kan baitu? Iyo. Baa rupo jikok di ambo, kok sampai kato ka manjawab, undiang ka bapulangan. Iyo. Kok samo tatumpuik ko di ka makan kasiak, Pak, kok samo dilantang ko di ka minum aia, ambo jo cubo malah, sakian malah. Sampai, Mak. Alah. Buah mamak setia manjalani hukum ilahi, manjalani sunyi hilang, kuih sunyi abih, piak tolong tantang tinggi, ya. Iyo. Baa jikok kato mamak tadi. Iyo. Kok tatumpuik samo makan kasiak, dilantang ko samo minum aia. Iyo. Kok kuih kok tambo. Iyo. Iyo. Sampai Sidi. Baa iyo, samo kito pulang diang, Pak. Kapalo Mudo. Iyo. Kok adopun satempo dek awak tadi, ambo mintak janji jo istirahat dek Kapalo Mudo lah mananti. Iyo. Dek ambo lah bapaiyo pabukanan teh surang baduo. Iyo. Arati kok ketek lah diajak basubarek gadang lah tarik mamakai tuo lah dibaok baiyo. Iyo. Ambo lah bulek aia ka pambuluah, bulek kasiak ka baloran. Kok bulek lah dapek digolekan, kok picak lah dapek dilayangan, lah bulek kato jo mamakai. Iyo. Satu tantang kato ka manjawab, duo undiang ka bapulangan, ko lah basuo jo undangan urang, Kapalo Mudo. Iyo. Mandariang bana bunyi tali kawek, masuak talepon dari Padang. Banyak bana kadai nan balerek, kadai ambo jo dicigok urang, lai ka baa pulo dek Kapalo Mudo, Mak. Sampai, Mak. Alah. Baa rupo jikok kato mamak tadi. Iyo. Mandariang tali kawek, masuak talepon dari Padang. Iyo. Banyak bana kadai nan balerek, kadai mamak juo lai dicigok urang. Iyo. Kan baitu? Iyo. Baa rupo jikok dek ambo, Mak. Dek karano dek diri cukuik dek Mak, dek rago lah manenggang. Iyo. Iyo lah patuik Mak lah mamulian, Mak. Sakian nah, Mak. Sampai Kapalo Mudo. Sampai, Mak. Rupo dek Kapalo Mudo, tagambang lah manjawek, anyek lah basonsong, lah sanang ati jo pikiran. Iyo, Mak. Baa jikok kato Kapalo Mudo tadi. Iyo. Dek karano lah bacapek kaki, baringan tangan, sagalo anak mudo matah, mancari siriah ka gagang, mancari pinang ka tampuak, mambali alaik ka kadaian. Iyo. Dek nasib sadang ka elok, untuang sadang ka mujua. Iyo. Siriah dapek, pinang tabawok, cukuik jo alek paragaik basusun, bakabek arek balatakan dalam carano nan balingka jo gai pinang. Iyo. Tutuik di ateh, tadah di bawah, babijek lalu batatiangan ka adapan kito nan basamo. Iyo. Asa buliah pintak jo kahandak, siriah dicabiak, pinang digatok, santo dijujuik, sadah dipalik, gambia dipipia, dikunyah lalu dimasan agak sakapua surang. Iyo. Labiah sakapua elok bana, dima ilalang gagek, di sinan api padam. Iyo. Kan baitu? Iyo. Baa rupo jikok di ambo. Tantangan masak siriah ado tigo parkaro. Iyo. Nan partamo masak di batang, nan kaduo masak di sirahan, nan katigo masak di undiangan. Iyo. Baa nan tantangan masak di gagang? Jatuah malayang, badarai salaronyo, jadi sarok kasudahannyo, alamaik lapuak di bumi. Baa nan tantangan masak basirahan? Siriah dicabiak, pinang digatok, santo dijujuik, sadah dipalik, gambia dipipia, dikunyah lalu dimasan agak sakapua surang. Iyo. Cahayo ka tingga ka muko, kalek ka tingga di rakuangan. Baa nan tantangan masak jo undiangan? Iyo. Ateh sapakaik masak juo di namuan. Baa rupo jikok di ambo, ibaraik jalan tigo simpang, kok tatampuah salah satu ko, lai ka baa pulo dek Kapalo Mudo ko. Sakian bana. Sampai, Mak. Alah. Baa rupo jikok kato mamak tadi. Iyo. Masak siriah ado tigo pakaro. Iyo. Nan partamo masak di gagang, nan kaduo masak basirahan, iyo, nan katigo masak jo rundiangan. Iyo. Kok masak di gagang, jatuah badarai, salaronyo tibo di bumi, ka lapuak, ka lai sarok kasudahannyo. Iyo. Nan masak basirahan. Iyo. Siriah bacabiak, pinang bagatok, sadai bapalik, santo bajujuik, gambia bapipiak. Iyo. Dimasak agak sakapua bunuah surang. Iyo. Cayo tingga di muko, kalek tingga di lakuang, sirah tingga di bibia. Iyo. Baa masak jo rundiangan. Iyo. Jo mupakaik mamasakan. Iyo. Ibaraik jalan tigo simpang. Iyo. Kok tatampuah dek mamak salah ciek. Iyo. Jadi ka baa pulo dek ambo kan baitu. Iyo. Barupo iko dek ambo, Mak. Asa siriah ka masak, nan ma nan ka tampuah, batarimo jo lapang ati, Mak. Sakian lah, Mak. Sampai, Buyuang Mudo? Sampai, Mak. Untuang Buyuang Mudo satia manjalani, untuang manyudahi, angan-angan tak kunjuang ilang, uweh tak kunjuang abih, pihak salorong tantang siriah. Baa jikok kato kapalo budo tadi? Kok nan ma nan ka tatampuah dek ambo, batarimo jo ati nan suko, jo muko nan janiah. Iyo. Kalau bantuak itu, ateh sapakaik, jo rundiang masak siriah Kapalo Budo. Sakian bana. Baik, Mak. Alah. Pado jo rundiang baliak ko sambuang, Mak. Iyo. Lamo-lamo ko nyambuang, Mak. Iyo. Sakian lah, Mak. Nah, selamat menonton, John Edi. Nah, selamat menonton, Will. Mak, sungguah Mamak nan baimbau, iyo, sipaik sagalo nan tasabuik tadi. Iyo. Baa kini? Iyo. Alah masuak jo ka tujuan mukasuik kito kini, Mak. Iyo. Kok nan siriah nan lah masak tadi, iyo, tantu ado mukasuik di tujuan, yo, Mak. Iyo. Tujuan mukasuik kami, Mak. Iyo. Kandak buliah pintak balaku. Iyo. Nan nak manjapuik mapulai nan banamo si Rama, untuak, iyo, dinikahan jo si Dira. Iyo. Sasuai jo parundiangan mamak jo mamak nan sabaliak, iyo, nan dahulu. Iyo. Kandak buliah pintak balaku. Iyo. Insyaallah, Mak. Sakian, Mak. Sampai, Buyuang Mudo? Kok adopun satempo dawa tadi, Kapalo Budo nak malaluan undiang nan baiak, manumpang nan tongan nan elok, sakadar di ambo, sakiro tubuah, sakiro bambayang, sakiro ayek. Pak Emi, selamat menonton, Pak Emi. Tambahan lagi, Kapalo Budo pintak pulo tantangan sanda di badoh gawa, di gawai kilau. Nah, ko barundiang untuk menjemput marapulai. Rupo jikok dek mamak, ibarat mati lah tahu kubua, ibarat ilang lah tahu rimbo, ibarat anyuik lah tahu muaro. Yo, samo-samo, Pak Junedi. Batantangan sambah. Mau barupo jikok dek mamak, ibarat buntak lah basuduik, laweh lah batapi, mudiak lah tahu ulu, ilia lah tahu muaro, lah bakaedah kito timba jo baliak. Iyo. Baa nan tantang masak siriah, ateh sapakaik jo undiangan masakan. Alah bakaedah lo kito tantang itu. Barupo jikok dek Kapalo Mudo, supayo balayia tantu sampai ka pulau, bajalan tantu sampai ka bateh. Iyo. Tiok tembak ado alamaik, tiok pandang ado tujuan, tiok niaik ado mukasuik. Iyo. Apolah nan dinamoan tujuan, niaik jo mukasuik. Nan nak manjapuik dunsanak kami nan banamo si Ano. Denso, Widarso, selamat menonton. Iyo. Agie kini malam beko. Iyo. Nan nak mandagokan janji nan dibuek mamak nan dahulu. Iyo. Tungketannyo tigo, kapia siriah. Kandak buliah pintak balaku, kan baitu? Iyo. Barupo jikok di ambo. Sakadar kato baru nan bajawab, undiang den bapulangan, janji bakanaan, saraik bapintak, mananti Kapalo Budo sabanta. Sakian bana. Sampai, Mak. Alah. Lalu jalan batampuah, bana kato nan baco. Iyo. Inyo takanak nan batingkek, cupak nan tagak nan baisi. Iyo. Elok bunyi nan batingkah, sampai kato ka iyo, iyo. Iyo. Iyo, patik ka iyo, iyo, Mak. Sakian bana, Mak. Sampai, Kapalo Budo? Iyo. Baiyo, ambo piyo tu. Insyaallah, Mak. Sidi. Babisiak lah ka dangan, sorak lah ka lampauan, lah tibo tujuan mukasuik. Baa urang sumando tu. Insyaallah. Mak. Iyo. Kami sagalo urang sumando babuek nan mamak. Sakian bana, Mak. Sampai. Lah. Kok tagantuak lai ka bajagoan, kok lupo lai ka batimbuan, bah. Baiyo kito pulang diam, bah. Yo. Halo, Mudo. Yo. Kok tadi batakunan dalam saraik, balakang dalam sakinah, mananti Kapalo Budo. Uniang, uniang manyimak lah. Ayo tu, Niang. Bulek tantu ka pambuluah juo. Iyo. Basayak bana kato ka urang banyak, bulek tantu ka mupakaik juo. Iyo. Lah mupakaik lo kami, tantu tantang kato ka manjawab, undiang kapulangan. Mukasuik, kandak lai bagiah pintak lai ka balakuan, dek ambo jo tabik baliak ka awak pulo dek Kapalo Mudo, basian bana. Santai, Mak. Alah. Baukuan, Mak, luruihnyo batampuah, bana kato nan baco. Ayo, Pak Kade, makasih banyak, Pak Kade. Iyo. Ya. Elok bunyi ganang batingkah, sunyi kato ka iyo dek iyo. Iyo. Barupo dek Mamak. Kok kandak ka buliah pintak balakuan, dek Mamak juo tarabik e. Iyo. Barupo iko dek Mamak, dek ambo, Mak. Iyo. Selamat menonton, Bu Urus Maneli, Bulen. Iyo. Pakai cari rota nan dapek, pasangan guyang nan mananti, iyo. Batambah tagok ndak, iyo nan amak bana nan balian. Sekian, Mak. Sampai Kapalo Mudo. Yo, Pak Kade, koko termasuk proses pembelajaran penanaman nilai-nilai adat ka generasi muda di Limo Kuruih, Pariaman. Nah, mudah-mudahan koko tetap berlanjut dan bisa memberikan sebuah pemahaman ke generasi muda pentingnya nilai-nilai budaya adat yang khusus pasambahan koko bisa dipahami oleh generasi muda. Iyo. Tapi tantang ilah jamaah, Mak. Iyo. Selamat menonton, Wani Arita, iyo. Kok nan Jumiarti, ya. Nan tasingguang. Iyo. Ilah jamaah, Mak, pintak, Mak. Sekian, Mak. Sampai Kapalo Mudo. Sampai, Mak. Dek ambo padiah dulu, Kapalo Mudo. Kok ado nan makan gai alun kanyang, auih nan alun lapeh. Kok jauah indak tasalaman, ampia indak bajalang. Yo, samo-samo kito pulang ka nan jauah. Insyaallah, Mak. Samo-samo kito pulang ka nan jauah, Mak. Assalamualaikum, Mak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Tepuk tangan untuk Tanah Taban. Nah, itulah tadi dari Jorong Tanah Taban.